Hello friends, joto no phai kaham aini YouTube channel wo, nrao joto no tre pla bari khe khakchangma yaphai YouTube channel wo. So friends, tini chung sa chini life no tui ye sa serious part no tui ye sanai. Khe sa motivation phung mai ou. Khe nrao joto no bai bari helpful ong nai. Bo video no paithaohmo jora nai tong di. So friends, tini yo chung chini life ni bari khe nangmo mthaima point no tui ye sanai, chini dreams, chini dreams no tui ye sanai. Chini joto no keha dreams tong ou, joto no keha chungmo tong ou, uaingsouhmo tong ou je ang future wo thanng ye keha aini life wo success ongnaima ni baoh panda wo ang keha chung ye tongmo tong ou, aini keha dreams tong ou. Aini gari, rang, nouh, houh kaham krung khe tongnaima, family bai happy khe tongnaima, nini joto bai khe chung happy khe tongnaima, financial freedom khe tongnaima ni keha chini thing yo dreams tong ou. Abo dreams no chung full khemo bo ye chung, ang bo video ni bsing nang no kaham khe explain khe sakhnari nai. Khe chini life wo chung bangma no dreams nuh ou, ba chung chounglai ou. Ang future wo lekha pore ye ang doctor ong nai, engineer ong nai, IAS ong nai. Bodei khe chung bangma chini dreams tong ou. Ang businessman rao ong nai. Friends, nai di, chung abo ni baoh ye chung tma khe hala tini. Nung sasaoh no question khe nai di. Nung abo ni baoh ye tini yo tma khe ha, je nung nini dreams no fulfill khe man bo man. Chung ong le mchu ou, arphuh chung abo chini dreams no chung full khe man bo ye samung khemo se kroi. Nung sasaoh question khe nai di, khe time, tre keha khe time, time bari khe important. Bangma brouh time bsa important si ya. Khe chini age 20 ni pore khe chini age start song ha, chini life ni journey start ong ha. Nini success, nini dream ni baoh ye samung tangnaima ni baoh ye keha journey start ong ye thanng. Khe chini chung khe tma khe aro wo bangma brouh time no important ri ya, time ni value no sini nai ya. Tma khe bini khe bangma zaga wo event rao tong ou, dol ni kailai panda, hing khe mela, festival rao berailai ou, party khelai ou, jang jang gurelai ou, lekha le porelai ou, lekha pore le porelai ou, ar chung serious khe porelaimo pho kroi aro. But chini bkha wo le tong ou dream, chini uaingsouhmo, chini choungmo tong ou, ang abo khe nai, are khe nai hing. Arphuh chung pore thing yo pho serious kroi, just tongthaohma, cháthaohma maha no se chung si ye tong ou. Khe chung abo dei khe no abo lama wo no hinglai ye tong ou. Khe nung nini dreams le choungmo bai no tongruh ye thanng aro no. Khe nung abo nini dreams choungmo no mpho fulfill khe nai. Nung abo ni baoh ye pho samung le ma khe nai. Samung khe khe nini dreams abo bai khe fulfill ong nai. Friends, ang nano keha bo keha video short khe phnuh nai, nang abo video no skang chung nailaigra na. Abo no nang bari khe mchi ye nailai di. Phai di chung abo video no skang nailai naigra na, chung abo pai khe buskang wo salai nai. जिंदगी में कभी कभी बड़ी शुरुआत करने के चक्कर में हम छोटी शुरुआत भी नहीं करते हैं, लेकिन मायने ये रखता है कि आप शुरुआत करें, चाहे वो छोटी ही क्यों ना हो, क्योंकि जब भी आप किसी काम की छोटे रूप से शुरुआत करते हैं तो आगे चल के वो बड़ा हो ही जाता है आपकी मेहनत से। लेकिन इम्पोर्टेंट ये है कि आप किसी भी काम को शुरू तो करें, सोचने से अच्छा शुरुआत करें। Hing khe friends, nang bo video no bari khe mchi ye nailai khna hing ye ang ma choung ou. Khe nai di friends, je bo video ni bsing di taoh wo je sa yagmo, bo bari khe no important. Ma mi khe nang nai nai di. Chung, chung le chounglai ou. Khnai khe nai na, soihnai khe nai na. 1 year por yo khe nai na, aini dreams ni baoh ye ang 1 year por start khe nai. 2 year por start khe nai, taoh le enjoy khe gana. Bodei khe chung time no maintain, time ni value no chung si ya ma lairi pai hoih ou. Khe nang bo video je sa yagmo, khe ma sa yagmo hingmo khe, nini time no nung nosto ta khe di hing ye se. Khe gbangma brouh no chung joto no keha dreams tong ou. Abo dreams fulfill khe ma bo le chung tini tma khe phi hala. Khe gbangma brouh no chounglai ou, ang aphuh khe nai, are khe nai, chung somoi maha se tuisa ye tong ou, khnai soihnoi, khnai soihnoi hing ye chung tini jora asuh chini time waste ong tha, time nosto ong tha, chini valuable time nosto ong ye tha. Nang abo no kheyal khe na. Nang joto no si ou je somoi le chung no le naising tong ya. Chung tal boi lai thanngmo, bosi klauma lai thanngmo se siruh ya. Brekhe lai tha. Khe nung khnai khnai soihnoi soihnoi hing ye mphoh start khe nai nini dreams ni baoh ye. Mphoh le nung ching si nai. Hing khe bangma brouh akhe no chung, ang ba akhe khe nai na, aro souh nai na. Mane business khe ni pho ba chung lekha pore ma pho, khnai khnai sui ni sui ni apho khe nai aro pho khe no. Khe je video wo samo, chung ktor khe chung le chung, chung yag nai no, ktor khe no chung yag nai. Arpho chung chingmo le steh ni ching yo se ching yag nai nang ou. Bangma brouh kma khe bi, waiha bai ktor khe chung ou. Specially chini brouh, waiha bai ktor khe chung ou. Abo chungmo no chung khemai ya ong ou. Ma hing khe chung je kunu phone pho ktor ni, steh ni bai ye se ktor le ongmai ou. Chung abo no si nai nang ou. Waiha bai ktor chung haing khe steh khlai no thanng. Aro se chini fail ongmo. Khe chung steh ni ching yo raisa nai nang nai. Nini dreams ni bai ye nung kma khe nai, kma khe yag nai nang, abo no nung khe ni nang nai. Khnai khnai sui ni sui ni hing ye mani chung tini ching yo se start khe ni nai, taoh ching yo se start khe ni nang nai. Ma hing khe bo somoi le chung no le naising tong ou. Are ni bo. Hing khe, tre keha khe, chung ktor ni bai raisa ya mani, steh ni bai raisa nai. Ma hing khe nai di. Mphang pho chung kai haing khe, poila mkloi ching yo se ma kai ou. Mkloi ching yo se tor ye, toruh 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 ong ye. Last wo khe bung asuh khe no tor ye thanng ou je, bung no maha khe nai nai ya, nung last wo khe bthai se chá ye ma tong, sudu bthai chá ma tong nai. Hing khe nung steh ni ching raisa khe se ktor mai haing khe, abo le tre le lifetime se mai thanng. Abo dei khe nung pho, nang pho uaingsouh di. Sasaoh ni bai ye uaingsouh di. Being kma khe tong, kma sa tong, abo no care ta khe di. Ma hing khe, somaj ni brouh le, dunia ni brouh le je no saphi nai. Nung abo no follow khe tong haing khe, nini life wo nung nini dreams no kunu din pho success lama wo nung thanngmai ya. Are ni bo ye, ang nang no joto no sani chumo. Nani dreams ni bo ye nang tini jing start khe di, khnai khnai sui ni sui ni hing ya mani. Ma hing khe, bo somoi lai tha haing khe khnang nang yakgu le khe nai mani nini time kroi. Tini tini khnai khnai hing ye nung tuisa te haing khe, khnang pho time no kroi ong thanng nai, future wo thanng ye nung bari khe kosto ong nai. Nini dreams le dreams no tong ruh thanng nai. Ma hing khe nung taoh wo khe ruh ya haing khe, nung khnang le khe tre le khe mai ya no. Are bo ye, bo time bari khe valuable se. Bo time no value ri di, time ni value no si di. Ang nang no joto no bo se sani chumo. Nrao je pho ong ni chuthu, lekha pore thing phone tho, nrao doctor phone tho, engineer phone tho, IAS phone tho, teacher phone tho, nini army phone tho, je pho ong ni chuthu, businessman pho ong ni chuthu, arpho tini khnai ni bai ye start khe sti, taoh ching yo nang research khe di, time no waste ta khe di. Time lai ye tong ou, thanng ye tong ou, time le chung no naising tong ya. Ano bo ye bo time no rom laruh di. Rom laruh di means time no to rom le laruh mai, arpho nung bo time no use khe ruh mai ou. Chung khe sudu mobile thongnai, game thongnai, jang jang thanngnai, jang jang berai nai, tini khe nai, khnai khe nai, abo dreams le dreams no tong ruh ta. Mpho le khe nai, nung sasaoh no question khe di, nung pho start khe nai. Khe friends, chung next video wo tre bodei kaham kaham life ni part ni kau salai nai, success ong ni mani. Nrao jodi se success ong ni chu khe, to je ang bo point samo, je kau samo, nrao bo no kaham khe use khe haing khe, nrao ni life wo success ong naima bisi baluh ya. Hard work khe di, nini bthai le nung ma chá nai se. Bkha lau di, jrom soi di, bini kau ta khna di, nini life ni bai, nini sasaoh ni bai nung se ma khe nai. Ano bo ye bini kau khna haing khe nung fail no ong nuh tong nai. Ar mi ang video no tre lau ri si ya friends, chung next video tre salai nai bodei khe kautma. Khe tini jora le basuh no ong nai, aini video ro no pai ri nai ha ang. Khe nrao channel no kta ong khe, channel no pho subscribe khe di, hing khe bell icon no on khe di, bodei tre buskang wo, bodei nangmo video maisao naimo panda wo. Khe joto no khakchang ha.